Cuman ada yang ganggu. Yah, jadi lepas deh. Nina sedang merencanakan apa, Diki? Kamu tahu? Enggak, Bang. Enggak, Bang. Tumben lu jawab enggak. Biasanya iya, Bang. Semoga tidak terjadi apa-apa. Iya, Bang. Amin. Amin. Mengadakan gladi resik pernikahan jilid 1. Yang ini kita akan mengadakan gladi resik pernikahan jilid 2. Kenapa? You tahu ndak alasannya? Pinter. Karena kita harus mencontoh tim kesebelasan. Coba kalau mendekati turnamen bola, mereka akan lebih rajin latihan supaya apa? Supaya waktu hari turnamen mereka akan menghadapinya dengan lancar dan tidak grogi lagi. Demikian juga dengan kita. Loh Mas, kok keringetan begitu? Oh enggak apa-apa. Itu namanya adrenalin Mas sudah mulai terpacu. Enggak apa-apa Mas, saya juga begitu keringetan. Biasalah euforia pernikahan. Kapan sih kita kagak dimarah-marahin? Kagak Wan Faruk, kagak Bang Bewok. Dimarahin mulu kita sama mereka. Ayo Bana. Buk. Ambo jadi merasa ini dihargai, Buk. Ah, sedikit saja langsung berang. Marah-marah semuanya. Ah, kesal jadinya. Sabar ya, Bang. Sabar. Ini juga ikut kesel. Ini tapi jangan pakai kaki. Ini pakai tangan. Kamu lagi kesel juga nih. Ini yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang Irman, Bang Gabuk. Ngai senang banget ketemu ibu berdua. Duitnya keluarin buruan. Buk. Udah sayang itu juga. Bang Ai, kita berdua kagak bisa terima ini. Ini duit masih utuh, kagak aneh ambil sepeser pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bang Irman, Bang Gabuk. Tapi ini duit halal. Alah katanya. Ente mau dosa, hah? Ente mau dimarahin sama Faruk? Mau masuk neraka, hah? Sekarang ikutin aneh. Gabuk mau ambil uangnya yo. Ih, orang cuma muter balik doang. Aneh nggak bakal terima suapan ente. Assalamualaikum. Koko, makanya kalau suap lebih banyak lagi biar dia mau. Tergandeng mah. Bang Irman, Bang Gabuk. Lihat aja nanti. Ibu berdua bakal nyesel. Nginep di tempat saya. Iya Bang Paang. Ismet udah nggak punya tempat yang aman lagi. Bang Tommy juga nggak mau nampung Ismet. Ya sebenarnya sih mau kalau Ismet paksa. Tapi setelah Ismet pikir-pikir, kalau Ismet tinggal di tempatnya Bang Paang, Ismet lebih aman dari emak. Tapi Kang, masalah itu kan harusnya dihadepin bukan dihindarin. Iya Bang Paang, Ismet tahu, Ismet paham. Tapi ini tuh nggak ngaruh bagi emak Bang Paang. Bang Paang, tolongin Ismet Bang Paang. Ismet mohon, boleh ya Ismet nginep di base campnya Bang Paang. Please Bang Paang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, oi. Oi, oi. Waalaikumsalam. Ah, iya, Mon. Ya, Bang. Di base camp masih ada tempat buat tidur nggak? Ada Bang, emang buat siapa sih? Ini katanya Kang Ismet mau nginep di base camp. Oh, boleh boleh. Nanti biar tidur sama saya, kalau enggak sama Acil. Siap. Bang Paang, maaf kalau gitu Ismet pikir-pikir dulu dah. Tadi sih gua hampir dapat, Bang. Cuman ada yang ganggu. Yah, jadi lepas deh. Nina sedang merencanakan apa, Diki? Kamu tahu? Enggak, Bang. Enggak, Bang. Tumben lu jawab enggak. Biasanya iya, Bang. Semoga tidak terjadi apa-apa. Iya bang. Amin. Amin. Tabat yada abi lahabi watab. Tabat yada abi, tabat yada. Tabat yada. Acil. Jangan sampai gue panggil dua kali, Cil. Sini. Iya bang, iya bang. Sini. Iya bang. Apa kabar lu, Cil? Alhamdulillah sehat bang. Ngapain lu di sini? Habis sholat bang. Bagus. Teman-teman yang lain sehat? Alhamdulillah teman-teman sehat semua bang. Bang Rohmat sehat, Yang lu lihat? sehat bang. Hah? Gua minta tolong sama lu. Ini bacanya gimana? Ajarin gua. Iya bang. Assalamualaikum Wan. Assalamualaikum. Salam. Dari mana aja antum? Udah selesai belum tugas yang ana kasih? Alun Wan, kami ini jadi kemakmur. Takut Wan kalau kenapa-napa di sana. Iya Wan, tapi tenang aja Wan. Uangnya udah kita balikin ke Bangai, jadi aman. Tapi masalahnya kenapa antum nggak bilang kalau antum nggak jadi ke Makmur? Antum bisa jaga kios ini. Awas ya kalau Bang Rohmat sampai tahu antum nggak jadi ke Makmur. Hah? Ana nggak mau kena dibawa-bawa loh. Ana nggak mau keseret-seret, Ana nggak mau kena batunya gara-gara kelakuan yang antum buat. Dan satu lagi ya, awas aja kalau antum terima afa-afa dari Kohreng. Awas. Iya Wan. Iya Wan. Ana ada tugas tambahan buat antum. Ya Wan Faruk mah ada-ada aja dah. Kenapa? Soal adab. Antum nggak mau. Antum mau nentang tugas dari Ana. Ini menyangkut masa depan Ana. Ngerti nggak? Ana mau antum harus buat Mang Dharma sesibuk mungkin dengan pernikahannya yang entah jadi entah enggak tuh. Kayak sekarang nih, kan Mang Dharma lagi ke rumahnya bule. Nah, kita kan yang jaga kios ini. Nah, Iya. dengan begini lama-kelamaan Anur akan melihat kok Mang Dharma itu menelantarkan kios Anur sih sebagai tugasnya. Dan Ana yakin itu akan menjadi bahan pertimbangan Anur untuk menyerahkan kembali kios ini sama kita. Keren idenya Wan Faruk. Ah, biasa-biasa aja. Itu belum apa-apa dari ide yang ada di kepala Ana. Ini jaga, sini. Jangan ketawa-tawa belaga bloon. Sini. Jaga anak-anak makan tuh. Sini. Ana diemin nggak ada kesadaran. Sini. Iya Wan. Nggak bisa dibaikin ya. Jaga ya. Assalamualaikum. Tabat yada. Pelan-pelan. Ya, tabat yada habil lahabi wadab ma'agna. Pelan-pelan yang ini dulu. Oh. Wa tabat. Tabat yada. Iya, Bang. Coba. Iya, maaf, Bang. Tabat yada abi Abila. lahabi. Jangan lu potong kan gua lagi ngafalin. Tabat yada abi lahabi watab. Iya, Bang. Ini lanjutin yang ini, jangan diem Iya, dong iya, lu. iya, maaf, Bang. Ma'agna anhu. Pelan-pelan, Cil. Lu niat ngajarin gua gak sih? Hah? Iya, maaf, Bang. Pelan-pelan. Ma apa? Ma'agna. Ma. Agna. Ma, anhu maluhu wa makasab. Kenapa diem? Bawahnya gimana? Iya, maaf, Bang. Maaf. Yang bener dong. Iya. Ayo coba apa? Selalu saja seperti ini, Bu. Kita yang susah, Wan Faruk yang leha-leha. Ini gara-gara ente caper sama Wan Faruk, ha? Bilang keren, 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 keren. Yang ada ente keren, tau gak, Man? Mana nih Mang Dharma kagak balik lagi ke kios? Hah? Batang hidungnya aja belum kelihatan. Ambo tahu, jangan tanya Ambo. Risiko dari tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Mang, sudah yuk. Kami mau pergi dulu. Makasih ya Mang Irman, Bang Abub. Mohon maaf.